Aphan. Eneke dak ke hunger strike vek atum involve ke dolo, lapen dak ke Congress lapen APHLC atum ke 100% involve dolo. Lasi laso ahin abang nelitum ke dak Bithung arat lo, Karbi Anglong BJP do phrong an dak non dak Karbi arat dopik. Alangtum aning ahang ling la soluk sodak me nang-ekai pu nelitum kroikre. Lapen nelitum ke ingsai vekji lake. Ingsai vek nangpo lake, ingsai vek, ingsai si nelitum ke kroikre, ingsai vek nangpo lake. Pi ha? Report ke avelang seta chinilo, video footage do, jat do, CC camera do, jat apot inut ta jokje latum. Lapen latum kevang ke di intention ke netum monit aphan, CM sir aphan le phone lokte akereng ta bibe, lason system si vang. Lapen latum horjun pame, hathiar nokpak pirthe jat chevan plang si dak kevang. Lapen arta ta avepinpin maximum atum me, lapen horjun pame pame si vang. Dak nelitum monit atum khang pinlang, son kali chingvai nangji pu arjuje. Jo lason si do. Lake adai ke thek lo, lake Congress lo, APHLC atum lo, lapen non hala koson lo pupo, hunger strike dovoi, dak inut banghini kechojunso dolo, third party atum dolo, laso ajoine. Hunger strike along ta theklonglo. Karbi Anglong apharman ke pachingthurji alam masi ave, kethek si thekthe, kapahino kethek atum si hadak kedunvoilo. Nelitum ta kroikre kali kroilo ke, CM sir ke batai batai ta pulo je Supreme Court, High Court a-case dovoilang ajoine si netum tharle un-edelang, inghong chernoi puta pupiklo mati. Arju ta arjuje lapen pini ke chingvai alam si dolo. Seta latum abang suluk sodak. Dak ke CM sir aphan personally kaitek aphan si vanglo lake, belek thangta avelo. Oh, me cholaplo lake. Echet ta bibe. Pini CM sir ahem me kai choklo hedi. Dak rong ta dukan adam free kangthai latum. Rongso ta rengso dun atum dolo. Jo. Arjung rat atum ta pulo rongso ta rengso thong. Lahai ke keme on tension kali. Dunlo, masi areng keso dun atum ta dolo. Areng keso dun ta dolo. Sar ta chechak che kalilo, chechaklo sar ta. Non baji 4 pu, baji 4 anta latum inghong un vangve ke. Sar e chechaklo, baji 4 apor chingvai nang pusi sar ta pulo. Seta baji 4 apor anta inghong un vangve lahai atum. Rongso re netum me khang dun pikpaklo, seta khang dun si un-edetlo. Dak ke baji 3 apor. Kheroni anatthu pensi kevang. Alam lo, PGR VGR ke CM sir ta kaita pulo. Je arnisi ke apor nanglelong te dak ke tharle po pu. Lapen CM sir batai batai ningjelo je High Court, Supreme Court pen case dokoklang ajoine si nang ta tharle un-edet pu thanbom. Lapen alangtum aphan alu ta palelo je alangtum hunger strike dovoi ahut ta. Dobom along hadak alu ta pelelo seta alanglitum pen pini arni ingsam chingvai alam dolo. Seta alanglitum abang kopi tong amat thane intention ke PGR VGR alam vangve. Ingsai vek nangpo, nelitum mata areng sotun vek atum lo dang dele. Nelitum e Karbi ali pu he ho. Non bang ante ladak ante me lahai bang pame longlo ma? Pame bomlo yo. Nangtum angno masi fire brigade gari vanglo, me pame bomlo. Doctor Tuliram Ronghang ke thithe lang, thithe lang ako. An sosesi Karbi Anglong chari longlang. Chari longlang ji. Chari longlang. Chari longlang. Netum ke rat atum pherere. Non ne phong boyang sina. Netum non nangchesongpo. Netum ke ingsamjin pensi than pamelo. Alangtum harlok lang ba. Loke nopak ingchin cho theng thaibong mene ba nai kame. Netum ladak arat do. Are bithung BJP arat do bidalo ma. Netum ke party BJP pen le chedan dun ta kali, jat ta kali. Lasi, lason ke nangne. La inut banghini a-leader atum, atum aphan ibi nangpu kan atum. Lake, na a-leader inut arle kethe a-leader kachikong atum si nangketoi. La social media along mobile power type thang, a-voter ID ta ave, thang er ave atum aphi. Lake Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM, Doctor Tuliram Ronghang aphan, apran nangkarmutji si kevang latum. Hang ta kali latum. Lake CEM aphan kapavirji, amoyo par bobji pu aphan. La CEM aphan de la kapavir kali, ahem bang hemthe, ahem isi ari isi. Jongsi akesar jongsi dak do pulote kataune, hala aphan ta me chopondet puke. Laso ta bang ave arnam me onglo silo. Arnam arni aton ladak longri longpat do, penghu pengjon, sining richo do, dongka sarpo do. Nelitum e amlong sarpo do, ali am sarpo do. Lahai ke alangtum buji nai. Lasi latum ke, lason alokbe ke dolang nangne. Lason abo alokbe ke nangne, Karbi Anglong nangne. Alangtum Karbi aphan ke cherai kali mati. Inut aphan si ka-target lake. Lasi lason a-leader ke nangne, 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 nangne. Mantu de ke ha, Gaurav Gogoi, Akhil Gogoi pen chiki dampo. Lason lo ma leader lo ma. Lason a-leader aphan neping nangvek le. Neping nang le. Neping nang, neping nang le. No, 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 neping nang le. Netum joike. Ako joike. Neping nang le. Netum akethong. Hus bagi. Hasan das chesong nang dak le chesong nang ali.